Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ кун пултӑр юратнӑран. Эпир ҫак юрӑ саламне Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялне Аниса Ивановна Зимина патне 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илме вӗҫтерсе ҫитересшӗн. Апа 1939 ҫулхи мартӑн 18-мӗш кунӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Халӗ вӗсем, шел пулин те, шӑллӗпе Владимир Ивановичпа иккӗшӗ ҫеҫ тӑрса юлчӗҫ. Пире, вӑрҫӑ ачисене, питӗ йывӑр килчӗ. Ҫавах эпир чӑтса ирттертӗмӗр анне хӳтлӗхӗнче теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн аппа питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Вӗсем патне килсен сӗтел самантрах тулса ларать. Шӑрттанӗ, ҫӑвӗ, чӑкӑчӗ тутлӑ чейпе сӑйлать. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтрах кӑмакаран вӗри кукӑльне пӗҫерсе кӑларать. Ҫавӑнпах пуль кӳршӗ-аршӑ, ял-йыш питӗ хисеплет ӑна. Сӑмах май хамӑр инкене те Юлия Михайловна Сироткинӑна 81 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Иккӗшне те юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, тӳпере хӗвел пек ҫутӑ кӑмӑл, ҫӗр ҫинчи чечексем пек илемлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Аппа та, инке те кӗҫӗн ывӑлӗсен ҫемйисемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аппан Толя ывӑлӗн те март уйӑхӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та эпир ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунса саламлатпӑр. Эпир шӑллӗн мӑшӑрӗпе тата пирӗн хӗрсен ҫемйисем Аниса аппана юрӑ саламӗ ярасшӑн. Ӑнсӑртран кӳрентертӗмӗр пулсан каҫарсамччӗ, аппам, каҫарсам. Тулӑх пурнӑҫпа пӗрле савӑнса пурӑнар хаклӑ тӑванӑмӑр пӗрлӗхле вӑй, эппин вӑйлӑ та телейлӗ, сывлӑхлӑ пулар теҫҫӗ ӑшшӑн саламласа шӑллӗ Владимир Иванович, мӑшӑрӗ Зинаида Алексеевна, Эльвирӑпа Марина ҫемйисем, ывӑлӗсем Виталий, Анатолий, Николай, Александр, хӗрӗ Светлана, вӗсен ҫемйисем. Ӑшӑ ҫил кантӑкран вӑркӑшать, Ҫуркунне хурамра астарать. Мана пайӑрлама юратать, Вӑл мана кайӑк пек туйӑнать. Пӗрлешнӗ пир хачаран, Уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, Каҫарсам-ши аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, Каҫарсам-ши аппа, каҫарсам. Йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫет ҫут хӗвел, Ылтӑн темӗл савать ҫӗр ҫине. Мана паҫӑм пурри чӑн телей, Эсӗ пултӑн анне вырӑнне. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, Каҫарсам-ши аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентертӗм пулсан, Каҫарсам-ши аппа, каҫарсам. Хӗвел тухтӑр ялан выляса, Аппа пӑхтӑр ялан йӑл кулса. Кайӑк вӗҫтер ялан юрласа, Апа пурӑн ялан савӑнса. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, Уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ мир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам, каҫарсам, каҫарсам. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Манӑн юратнӑ мӑшӑр пирӗн атте, асатте, кукаҫи Алексей Андреевич Чихин 1929 ҫулхи мартӑн ҫирӗммӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр 90 ҫул тултарчӗ. Ҫемьере пӗр ывӑл пулнипе пӗтӗм йывӑр ӗҫ ун хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Ашшӗне Андрей Никифоровича аслӑ вӑрҫа илсе кайнӑ, каялла таврӑнайман вӑл паттӑрӑн пуҫне хунӑ. Хура-шура вӑрҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ, ҫапах та ураран ӳкмен пирӗн асатте. Ӗҫре яланах маттур пулнӑ, ҫавӑнпа та унӑн кӑкӑрӗ ҫинче пилӗк орден ҫуталса тӑрать. Вӑл ӗмӗрӗпех колхозра вӑй хунӑ, тракторист пулса ӗҫленӗ. Ӗҫрен нихӑҫан та хӑраса тӑман, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ. Ӑна Чӑваш Республикин ВДНХ-н Хисеп хучӗсемпе, грамотӑсемпе тата орденпа чысланӑ. Салтакран килсен Асатте Алманчӑ ялӗнчи чи хитре хӗре куҫ хывса 1950 ҫулхи февралӗн пиллӗкмӗшӗнче Лидия Сергеевна Никитинӑпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса тӑхӑр ачана кун ҫути парнеленӗ. Анчах та шел виҫӗ ачин пурнӑҫӗсем кӗске пулчӗҫ. Юратнӑ асатте хӑй мӑшӑрӗпе Лидия Сергеевнӑпа 69 ҫул пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Эпир, ултӑ ачи, кӗрӳшӗсем, кинӗсем тата 12 мӑнукӗпе 12 кӗҫӗн мӑнукӗсем юратнӑ асаттене 90 ҫула ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Питӗ хисеплени, юратни ҫинчен тепӗр хут пӗлтеретпӗр. Турӑ пулӑшнипе нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, кунсерен хаваслӑ кӑмӑл тата тулли телей, савӑнӑҫ, ырлӑх сунатпӑр. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши. Комсомольски районӗнчи Хирти Шӑхасан ялӗнче пурӑнакан Петр Леонтьевич Автономов мартӑн 23-мӗшӗнче 85 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Вӑл 1934 ҫулта Хирти Шӑхасан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 45 ҫула яхӑн машина рульне алӑран яман. 32 ҫул Красный Октябрь колхоз председателӗн водителӗ пулса ӗҫленӗ. Миҫе пин ҫухрӑм чупнӑ-ши вӑл ҫак хушӑра, ӑҫта кӑна ҫитмен-ши? Килтен ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман тухса кайнӑ та тӗттӗмленсен ҫеҫ таврӑннӑ. Тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш пилӗкҫуллӑх ударникӗ, коммунизмла ӗҫ ударникӗ паллӑсене тата ӗҫри хастарлӑхшӑн Ленин 100 ҫул ҫитнӗ ятпа ӗҫ ветеранӗ медальсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Мӑшӑрӗпе Клавдия Николаевнӑпа виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр пӑхса ҫитӗнтерсе, вӗрентсе тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пур ачи те аслӑ е ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, хӑйсем юратса суйласа илнӗ профессисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пурте ҫемьеллӗ пурнӑҫра ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ачисем тӑхӑр мӑнукӗпе тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ ватӑсене юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, май пур таран вӗсене тӗрлӗ ӗҫ туса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантараҫҫӗ. Пысӑк уявсенче, канмалли кунсенче яланах ашшӗ-амӑшӗн килӗнче пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ. Алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ сукмакне такӑрлатни ҫу уйӑхӗнче мӑшӑрсен 60 ҫул ҫитет. Ҫемье институтне ҫирӗплетес тӗлӗшпе тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Петр Леонтьевичпа Клавдия Николаевнӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа наградӑланӑ. Уяв кӗрекине ларас умӗн ачисем, мӑнукӗсем Петр Леонтьевича сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлаҫҫӗ, ырӑ сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунаҫҫӗ, хӑйсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн, вӑхӑтра ӑс парса вӗрентнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калаҫҫӗ, уяв ячӗпе юрӑ парнелеҫҫӗ. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине, чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем. часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес, пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Тӗнчере.